Hoy en día en YouTube se ha formado una gran polémica con los canales, pero es por las vistas, por los seguidores, por los youtubers y los suscriptores y tanta tontera que hay. Que por qué ayudan a los necesitados, que no sé cuánto, y es una polémica bien horrible. Oye, si tú tienes, gracias a Dios. Si tú no tienes, pues tienes que pedir. Tú pides no a la fuerza, sino que tú pides porque tienes necesidad y es mejor pedir que ir a robar. Entonces, a medida de eso, se ha formado esa gran polémica. Para mí es mejor pedir que ir a robar, señores. Hay muchas personas que tienen familia en los países de nosotros. Yo lo digo por mi país, Honduras. Los gobiernos son unos corruptos. Se quedan con lo que le pertenece al pueblo. Y máximamente en este tiempo de pandemia, ellos no quieren ayudar. No quieren ayudar. No quieren hacer nada por el prójimo. Entonces, ¿qué pasa? Las personas están obligadas a pedir. Se sienten con esa necesidad de pedir porque tienen familia, aunque esté papá y mamá con sus niños, pero no hay trabajo en nuestros países. Y gracias a Dios que usted está en Estados Unidos. Si usted no estuviera en Estados Unidos, estuviera de la patada. Igual o peor todavía que las personas que piden. Entonces, ¿por qué estar tratando mal a las personas que están haciendo obras benéficas? Óigame, si a mí me mandan $100 de Estados Unidos, yo los implemento para comprar víveres. Esos $100 no son para una sola persona. Yo tengo que ver cómo hago para hacer varias bolsitas de solidarias para ayudar a la gente. Con eso no lo voy a hacer rico, pero tampoco no le voy a quitar el pan de cada día a aquella persona. Entonces vengo yo con aquellos $100 que me mandan, compro las bolsitas solidarias y le doy más que sea para un día de alimentos para aquellos niños. Entonces, si usted no está haciendo nada, no critique. Si usted no está aportando nada, no critique. Pero es una criticadera que les agarra. Es una fregadera. Ay, Dios. Entonces, deje que los demás ayuden al necesitado.